ngaran ni Opo ni Amata situati na baban inatay na hinan Boro Kasaribo Opo Valentina Rabu tanggal 20 Desember 2022 anggo ditumpuk anggo di respoton jam sia ikomulata atong nagabi tema masih hawalongan mahamu ima tema di acara di bagasan sadarion juju tu parsaoran di bata tahamunate humma dengan bangsa ni di bata nama ramu dihita sian ganuk bagas tabe tungenanon martangiang doh mamuji di bata mare de mahita sian nomor 500 sia ayat sarata bawabat loguna Selamat Lost idea hite-hite guarni di bata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tot di perbadia amin songonot dohatani Tuhan Yesus martua ma parrohana yas ay idaun nasida do de bata martua masih baik nadame ay guarab do nasida anak ni debata Tudusan hau anggur amar itu ilang dojo mam di bagasan atau hidup di jabu tudusun tunas ni hau jedu do akka anakmu kumaliang mejam saya mau itu mohon nanggur tanpa masuk keluarga dapat kajian Jehovah. Saya paso-paso ni Jehovah mahosya Sion asapay day daw mo kinadinggan ni bagasmu ganubari sa lilit ko manul jadi ikan dalam bulu akka aku molo dia Jehovah di halomo rohani Jehovah do kaheng akan namak kabiari ibana akan namak kalungutson asin ni rohanay itu molo sa Jehovah pangulirun bagas no jasa dilo akka namamagbi molo sa Jehovah mahal putay dan maranihula kadudungon ni mahal sudi nama dosa ikon memuji Jehovah haleluya martang yang mahikan ale Jehovah na usubahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mauliati marohan nami di hong siala panudang yongmu di ngulu nami sahatu dikion di paluas bodo kami marlopitangan martangiang tua dopamu nabadiai maka lasun las ni roha di bagasan parsauran nami marhite ulaun napasahat ulaun adat
naguk na pinatupan ni keluarga besar o para ni amata situate na baban pinatanahinan buru pasaribu manang Popo Valentina apara didikyon macailas rohani nasida di padongan yonmu dinaong di pataridaw ko tu nasida akakaulion di rumah tangga di nasida di ramodiho nasida marhai pason nuai petuhan mangidu kami siang asin ni roham paso-paso makiluargaon diari-ari na mangikut diulaon hak Kristenon nang diulaon na sida si ganupari asa gabi diluon na dinggani di kami sa luhut tarlumogi di solom taulas ni roha maulaonon di kami sa luhut na jala daw kasangapon matiguarmo na ba diay upasa kami maulaon sa darion siya na mamukasahat ko na mamujungin ibagasan kuar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang kami tua depanmu. Amin.